Vun de Rees zurick vun Hanns Glückstein. Aus Großstadtkrach un Sturmgebraus, do muss mer eemol jährlich raus, mer muss die Spannkraft sich bewahre un do devor uf Urlaub fahre. 4 Woche lang durch Wälder stelze, in fremde Better rum sich wälze, muss ruhe losse Hern un Flosse, de Glatzkopp sich verbrenne losse, 4 Woche futtere, grad wie 'n Drescher, bis gstoppt sin alle Hungerlecher, bis der zu eng werd jeder Krage un Backe kriegscht wie 'n Schwademage. Mer is fidel un hot sei Ruh, drickt duldsam als die Aache zu, wann irgendeppes em net passt, wo em deheem is schwer verhasst, wo's in de eigene Häuslichkeit e Dunnerwetter gewwe tät. Un geht zu Enn de Urlaubszauber, die Lung un 's Herz sin wieder sauber, dann freet mer sich ufs eigene Süppche un uf sei enges kleenes Stippche un fühlt, wie schä un wie's bequem is, wann endlich wieder mer deheem is. Do heimelt em dann alles a, was em im Lewe gut geta. Mer fühlt wie 'n Krösus sich gewiss, mer weeß, wo's Krageknippel is. Mer hot sei Sache bei de Hand un laaft so breet wie 'n Elefant. Un ohne sich nur zu geniere, hemdsärmlich in seim Reich spaziere. Un is es schwül un heeß im Haus, dann zieht mer noch de Krage aus. Do braucht mer gar net leis zu schleiche, un wann mer will, dann kann mer kreische, kann schenne, ohne lang se fackle, dass an de Deck die Lampe wacklen. Un will en Bsuch mol zu em ruf, dann macht mer eefach gar net uf. Do gebt's ken Kellner, ken Brutale, net jedi Brotkruscht brauchscht zu zahle, do gebt's kä Sprich, kä Komplimentcher, kä Trinkgeld, Ablösungsprozentcher. Un wann de Zorn em manchmol zoppt, werd eefach uf de Tisch gekloppt. Mit annere Worte, wud ach wannerscht, deheem is halt doch alles annerscht. Do kannscht dich gewwe, wie de bischt, net immer brauchscht e freundlich Gsicht, kannscht Wippcher mache oder Bosse, un wann d' net willscht, kannscht's bleiwe lasse.